Liewensqualitéit bedeit och eng vielfälteg Kulturlandschaft, eng grouss Diversitéit vun Aarten a Liewensraim, eng gutt Waasserqualitéit a villes méi. Et ass och dat, wat mer eise Kanner hannerloosse wëllen. Duerfir trëtt de Mouvement Ecologique an, datt ier nei Agrëffer an d'Natur gemaach ginn, fir d'éischt séchergestallt gëtt, datt de Projet eis Liewensgrondlagen net a Fro stellt. Naturschutz an Nohaltegkeet mussen eng politesch Prioritéit ginn. Déi weider Zerschneidunge vun der Landschaft duerch Stroossen zum Beispill sinn net zoulässeg. Sou wéi mer e Klimapakt tëschent Gemengen a Staat hunn, brauche mer ausserdeem och e Biodiversitéitspakt. A virun allem brauche mir eng Landwirtschaftspolitik, déi Natur a Waasserschutz respektéiert a besonnesch méi Biolandbau zu Lëtzebuerg. Den aktuelle Wuesstum hannerfroen ass eng weider Viraussetzung. Onendleche Wuesstum an den Erhalt vun der Diversitéit an de Waasserschutz stinn an direktem Géigesaz.